Halo guys, kembali lagi di Heri Mulyawan Channel guys. Ya, sekarang saya akan mereview mesin cuci Panasonic tipenya NAW 60 MB1. Ini kapasitasnya 6 kilo ya guys, mesin cuci 2 tabung dari Panasonic yang harganya murah meriah. OTR Jakarta hanya sekitar di 1.100.000 atau 1.120.000 guys. Nah, di sini kita lihat bahannya sendiri, dia dari fiber. Nah, ini transparan jadi bisa dilihat dalamnya guys, lebih enak. Bodi sampingnya dia juga dari fiber. Ya, kita tahu sendiri kalau bodi fiber kan dia lebih awet ya. Lebih lentur jika terjadi tubukan atau tekanan, jadi tidak penyok seperti kaleng. Atau kena air dia nggak bakalan berkarat. Jadi aman guys. Nah, di sini ada masukan airnya guys. Dia dari sini. Kalau masukin air, selang air dari sini, airnya akan turun di tempat tabung pencucian. Kalau air dimasukkan ke sini, kan ada dua nih. Airnya akan turun di tabung pengeringan. Di sini. Untuk dayanya sendiri dia dimulai dari daya pencucian 320 watt dan daya pengeringan 125 watt. Jadi untuk wattnya cukup tinggi ya guys. Nah, ini dia mesin cucinya. Nah, ini tabung pengeringannya. Untuk garansinya dia 1 tahun guys. Garansi motornya 5 tahun. Nah, ini bikinan lokal ya guys. Ya, sekian review dari saya. Terima kasih telah menonton.